about the EirGrid party this on TV. There was a TV news start this evening for this EirGrid Leinster Football Championship under 20 semi-final. It's West both teams, Westmeath and North East today's game. Went for match referee Seamus Mulcair and Cluiche and his match chief officials. We'll give you the line out to both sides, starting with Offaly, who are visitors here to the park this evening. They line out as follows. In goals, number 1, Sean O'Toole. Full-back line, number 2, John Dempsey. Number 3, Kieran Dolan. Number 4, Lee Pearson. Half-back line, number 5, Rory Egan. Number 6, John Furlong. Number 7, Aaron Brassel. Middle of the field, number 8, Ed Cullen. And number 9, Morgan Tynes. Forward line, number 10, Kieran Egan. Number 11, Cathal Flynn. Number 12, Cathal Donegal. Shagadain Falteroid go Páirc Chíosóg TEG and so Muileann don Cluiche Leathcheannais Craobh fé scór bliain chuig go lein idir an Iarmhí an Iarmhí agus Uíbh Fhailí. An Tráchtaireacht an nútáilta fad chun caide an sa Muileann cearr fé mar ar fud na tíre nach mór íl po gaithe séide cé bhfuil se anna bheidir fad anna he. And so, agus sin asú le fiesta caide idir na córsin bealdiris an so an EirGrid agus Uíbh Fhailí. An dat bhí bua ag Uíbh Fhailí Lochgarman sa bhálta dearnach agus maidir le cúnta na EirGrid bhfuil bégan dómh son dul am muoín Ciceanna Éirice chun an lábh an uachtar gáiltar chunta Longfort sa bhálta dearnach. Tuair míad sreacaíochaint tapig na fórne. Tus nú le cúnta na EirGrid bhfuil bégan dósan me fé mar deidim dul go ham deise agus go Ciceanna Éirice chun an lábh an uachtar gáilt Longfort agus tá an oireann céanna ag tus nú dóibh Tráchtaireacht. Tá Sean Martin ó Bhailívic Carúil ceannátha gad sa bhaide den de heisir ón goman san há tus nú Tráchtaireacht. Godain is ón goman san Josh Gahan agus Kieran Daly, chomá sa lína lán chúil, há Jack Mórdha agus Kieran Daly, eile a lár na Páirce agus bé an leithosí Brandon Kelly lech na himartha sa chluiche sin a gcuine Longfort agus ag aimsiú héan a cúig ón imirt. Maidir le Uíbh Fhailí bhfuil tá ahrú díanach díantaigh Declan Kelly ar an bhuireann ón ceanna hosnig dóibh súd ina mua a gcuine Lochgarman an tachtain Siomai Cairn. Is ó chuman na seamróga cnámh druman na gúlathe an báideoir Sean O'Toole agus an lán cholaí Kieran Dolan an dulach mór an lecholaí Lord John Furlong. Gortaíoch Morgan Tynes sa chluiche gcuine Lochgarman agus bégan dó an gortaáganteach tá sé takeithe chuige héana an baiste agus é animine lár na Páirce le Ed Cullen an Gárach. Fuair an lántasaí Jack Bryant héanna tí sa chluiche dearnach agus daimsigh Aaron Callaghan taobh leis gáfuointe. Agus an ahrú díanach díantan san ar an bhuireann ihre fiche cethar Cormac Egan a tasnú in Ionad ihre a tídiag Cormac Delaney. Agus Cormac Egan san an baist imreoir anna chumasach leis an bhuireann minúr chomá agus godain amánaí anna chumasach a sethe chomá. Sin nach mór olamh chun catha agus chun caide in sa ar an Muileann gearr na focail dearnacha árá I gceas na banistóirí lena himreoirí ógus sa gan dát iad fé scór bliain agus annach chuide có ar fórne minúr a gúntaithe iagsúla chomá. An réitóide hagann Tráchtaireacht Seamus Mulcair ó chunta líise agus tá híomh siúd bheith imón na feadaile ar chluichí mór a caide. Tá slua slua anna bhrá bailithe stechan sa a Páirc Chíosóg an cúchiad duine san go bhfuil cadathe fés na teorlínte takeithe steach an sa na héan duine có. Éistómanis le hárán na bhíon.
Shagadain an atmosphere and Páirc TEGE Chíosóg Muileann cearr dus na an chogas idir na cúrsain Béalduris Uíbh Fhailí agus an EirGrid agus sin nach mór olaf inis don Cluiche seo. Chéibh sé an gnóchar fad dus na cumain agsúla na cumain lúchleascail agsúla stáchúnta sa gan dát an EirGrid breise de díar gáte bhaintach a Cluiche canis féascór blian agus sínsir Chúige Leathcheannais an dearseachtaine seo agus Uíbh Fhailí iad san chuma anna gnóchach anna chud Cluiche có sa dá grád agus sa dá chód le cúpla seachtain an nuas. Agus aisiairí beag anmh ag Uíbh Fhailí sa dá chód agus is deas é sin i gciscint. Mar deirm siamas molhéir ó chunta líise. Is ó bholag na tíide na héine há mohan sa idir barc omhránóna idir réitóir agus imreoir agus bhí mar deirm sin asú le fiesta caide an sa idir na cúrsain Béalduris. Bháchluthe imirthe ag cúnta na hiarmhí go dtí seo buite go Cíl Dara agus chunta Longford. Uíbh Fhailí a dibh leis an taon chluthe bháin an bua éon faointe bháin a bhí có éid Loch Garman sa bhálta dearnach agus úmpú do bhaise agus hapatarne há gCearr an sa ag Uíbh Fhailí. An ceann san tócathe isteach chomhfada le Cathal Donahue isteach chomhfada leis an lántasí Jack Bryant a túirt féin spreoch agus sin sa chiad nómant fós ach an ceann san fóríl. Jack Bryant fuair sé héanna tí a gcuine Loch Garman agus anna faointáilt ar fadach begáinín fóríl an bátasá seo chuoine inis fuair an baile le Enda Gaffney. Cad a dhéanana Gaffney. Raibh sé ruthar beach an sellh caiilte gas fachta Celin agus sin taraice chun talún an son agus bhfuibh sé laistigh don gCearr há sé do chuma ar an scíal go raibh nó há sé amachta caint leis an muir fór na péiscéal Ar an Ceilehan an sonadul a ruthar tuis an sellh bhuach internaisio Enda Gaffney agus an réiteoir a caint leis an muir cúil an son cad a dhéana sé. Díorthain gur gCearr a bheith ann seagadain bhí sé las mud an gCearr agus Jack Bryant an lántasí a rá go méide go ceartta níos mó ná san a gháilt ach beag deisige péiscéal chun an chiadscóir a gháilt an sod Uíbh Fhailí agus gan ach nómant goile imithe. Sin fachta go pras agus go patanta ag Jack Bryant a chiad scór omhránóna agus an chiad scór atá feice thugann sa bhí sa rá ó chéanamh go raibh sé anna bhogur fad anna he an sa rud a há agus is cinnte go méid gá leis ag an dá ar an sa leis an mise isce agus iireacht mór fada ach scaoilte an son óláir na Páirc agus níl éon bhad díanta leis an iireacht áirithe son. Agus an tig lán don Cluiche sa cé ná bhfuil cadach chuúchiad duine isteach an na héan díal duine don gúchiad an sa omhránóna agus is tóilm dá meach cadachó go meach a iad don méid san I fíochaint ar an Cluiche sa agus a takeú le na bhórna cicamach an son amach a Joe lár na Páirce agus anna gháil ar fad san an son ag Morgan Tynan I tócha tapaigh có cormach ígin inis. Níomh seanim linn letas nuach a sé fachtain is Cathal Flynn, Cathal, cad a dhéana sé casa slí bháin, casa slí eileach an ceann son fóríl ó Cathal Flynn agus well chuna go mar an son cormach ígin ibar a fithe cearr níor sé animlathe letas nó fear a bhí ar an minúr Uíbh Fhailí a bhí gimmarte Cluiche canis minúr an chúige an so do Uíbh Fhailí ní fada óhain sé mar sin seo chuin Uíbh Fhailí inis agus a dul a ruthar don giadúir an báta sa tá Jack Tarpey agus Tarpey taraice chun talún agus gCearr go nóthaithe an son ag Jack Tarpey a bhí Jack ar ghuineadas na daoine fuair na Ciceanna Éirice an son sa chluithe omráiteach gáiliúil an tachtain sin me cearn a bhuaig
Cúntaine Iarmhí, sé hic pinóis I gine cúcín. Se chuin ben Magáran. Ben a fiachant I Joe na sprice agus a tógant na trostóga an council anna order fadach an council fóríl ó ben fergadaine fuór báide agus degín de fuintí I gine chiildara sa chiad bhauta agus an degín de fuintí san ó chican na séir a fuórse agus má ábaltiad san gáilteach ábhín scaílte leis an council. Se chuin is Sean O'Toole os na seamróga leis an gicamach ceann das tóca hiige siúd chó fada le Cahal Donoghue. Stachan is go dtí Cormac ígin cadíanna Cormac rinci beag tóca sé cúpla troslóg. Nis seachún Ed Cullen. Ed I fiochan de John na Carnóige ach casan sé siaras téan I letha chúil go lár na Páirce. Seachún inis Cahal Flynn. Flynn a dul a ruthar éanar há fear las moda Morgan inis. Se chuin Morgan Tynan agus sunk fachtas a rámaige agus an kick san á hógantigh agus well be kick séir inis ag Uíbh Fhailí agus ba cheart go mbeadh Jack Bryan tábhat an council a chahabh Harris an trasná nach ní hé há hóganteach an fear go ninech Cluiche sin Morgan Tynan hénig tóg sé seo lena chetóig Se gá fuinte I gine loch garmanach an council curtha fóríl inis ag Morgan Tynan agus sin éon tíú iirecht curtha fóríl ag Uíbh Fhailí agus well beidir go méid istá gáisibh san fós ach se chuin inis Sean Martin le kick mór fada amach Joe lár na Páirce agus de gaiidú amach an san lár na Páirce sé fachta ag Uíbh Fhailí ag cúntaine Iarmhí agus well Bhí rial an bhaintáiste an sanna agus gléifar siar an gaiide agus be kick séiristeach ag an bhur an balansa cúntaine Iarmhí. Cuimhlint maithe lár na Páirce go dtí seo le héadí an is seo Jack Murta sé fachta inis agus an léarthóide mecht ábhírín ó Uíbh Fhailí an son agus blocáil síos dianta an son ag Cahal Flynn. Brandon Kelly agus well big gCearr eile inis ag cúntaine Iarmhí. It's an fós feitheamh lena iad scór. Dul a ruthardómh san inis Morgan Tynan. Ní Morgan Tynan nach Ciarán Daly. Duine de bhirt Ciarán Daly atá animnithe agus iad a réan an guman cíanna ach kicamach inis do Uíbh Fhailí agus well beidir go bhíad faoi rá go bhfuil tús machartha ag Uíbh Fhailí an tús is fearcartha cos an leis an gluithe sa se chuin uair a bhaine eile iad le Cahal Donoghue. Agus an lán cholínis Ciarán Dolan chiaadú ag siúd sellibh gáilte ar an gaid. Is fear lár Páirce Ed Cullen I féchant chuig agus bhuaig. Nis mar sin iad amach ó gine go duine bea fáinach tarachar cosantóirí hir ag cúntaine Iarmhí Cahal Donoghue chó fada siar le John Furlong. Fear a bhí ar fanel minúr an chúnta ruthar maithanis an soth John Furlong slash céim beagtócha hiige an rá sé siar letha chúil. Ábhírín spáis crutha hiige fear séir las mod má hín sé cían ígin inis tuairt féin spreoch agus an council daint séireach an báideor dianta go hanamh haigéan son Sean Martin bhí son daint séireach mar bhí imreor ag Uíbh Fhailí na caidan son nach seo chuin ar an bhíthún sí inis cúnta na Iarmhí an sellibh an sohanis ag Ciarán Daly cadíanna Ciarán an sellibh buirte th neis mátá ag Uíbh Fhailí agus seo chuin iad a ríist anna luas féin gluthe sohanis le cúpla nómhainte nuas steach sa chuine an son ag Cahal Flynn ó fada le Jack Bryan teach an council ábhírín fada. Ábhírín nervhís sa chiad cúpla nómhainte an baiste hénig go bhfuil tééis socrú síos agus go bhfuil caid maithe gimmart ag an dá ar an inis se chuin an Iarmhí iad fós a feitheh lena chiad scór Ciarán Daly a taachtamach agus anna neartta spáintige se chuin inis Dara Siri agus amach chó fada le Shane Fleming. Shane, haspásaige Shane túair sé bhaige th neis go Siri ach bhfuil an council nóada nó bhfuil cosint bhd dianta an son ag Uíbh Fhailí agus dear an mairtha a bhlíne gur méid an kick sleasasa ag cúntaine Iarmhí. Geasló san scór a gáilt agus scór a gáilt tappaig se chuin ben Magáran inis.
an lán tosí a dúir sé fens brúch ní dhéana sé ceann mór fada isteach a Jóna Carnóige céigeoig sannaistige há sé fachtaigh Devin Hill. Devin íl éon puoin cáireach amach an sannaige cai sé dul siar le a chúil pas das isteach go Lord Jones an go Kevin O'Sullivan in inis go Jack Mórdha an chosint anna gCearr fad an sannaig Uíbh Fhailí agus a túirt fens brúch an báta san de bhí Devin Hill ach an dara ceann in inis curtha fóríl ag cúnta na EirGrid agus well chúcín fad curtha fóríl ag an dar in inis go dísa sa chluthe agus dóra bhí an cluiche mar seo idir cuasanna bíaldar is beag deis na scórála a bhí an ann de an agus is beag a bhí an atartha agus cíimiid in isis an a díocht a dhéanamhann sa ag Uíbh Fhailí ha Morgantainen iver an é I fágant na Páirce agus cíimiid a tachtaisteach an son Cormac Delaney bhí sé animnithe letas nó níos nuathe agus an cuma Morgantainen ghfuil sé ábhar gortathe agus chacha bheith agus é fágant na Páirce ganach 9 nuaimtí goile imethe agus gortaíoch a chomás a chluthe I gcuine Lochgarman an deir seachtainna Ciceanna na dar be an gortú cíanna tá a Craobh ach béis cé le sé tééis an gortaágant agus Cormac Delaney takeisteach ina áit. Fuair sé hénig Cormac cháfuointe a gcuine Lochgarman agus ní héan dóhíine mar an róir caide. Ganach puinte bhain feice gine sa Páirc TEG Chíosóg I dénúmatí caideach ní hééis sin lerán ar deis na scóráile ag an dá ar an seachún inis chunta na EirGrid Jack Mórdha siar agus pasisteach inis cho fada leis an spás agus a fiochant I John na Sprickinson ní raibh ach pástoch ige cho fada le Ben McGowran cho fada Harneis go Shane Fleming rinci timppel Harneis go McGowran dúir sé siút fens bruchtúra sé lena chetóg agus anna fointer fad an son ag Ben McGowran lena chetóg agus a chiad pointe fachtan is sé cúnta na EirGrid tééis den nómantí agus bhí sé sin a tacht mar bhí cúpla ún sí ag cúnta na EirGrid an son le cúpla nómantí nuas. Seachún in Uíbh Fhailí agus tarachar spáise go fachtain sahistig ag Ceileán agus sinna túirt fens bruch lena chetóig an bátas áras nach fachtain sanistig ag Sean Martin sa bháide ach ní raibh sé ábalta duna daimreoirí hénig a ghaimsiú cha dasaisteach an so go Kevin O'Sullivan ní ha ach Cathal Flynn isteach cho fada leis an leit blina lánta sí seachún in isis agus báide agus láte sa líontána Cormac Egan well níor sé animnithe letas nó an ógánacha bhí ar an minúr amána agus caide Uíbh Fhailí agus níor bhach lehansweigen san chuna bháide thugant agus an báide san fachtaige tééis ráinúmtí diaag agus báide anna bhrá bethe. Agus bhíon Pas amach san scíilteón máideoir be sé cháisih san ach mar sin hen bhfuil an freagran is ag cúnta na EirGrid ar seo agus há ígan a déanamh annach domáistin sa inis de Uíbh Fhailí seachún róirí ígan inis pas isteachad san agus inis cho fada le ígan inis túirt fens bruch ach an ceann mithe ar fóríl agus well bhí le hansar bháidin son sin ceathrú iarach chur ar fóríl ag Uíbh Fhailí go dtí san agus bhí sa cainte Cormac Egan na fuair an báideach an deis san ag róirí ígan fear iad an deireann san agus le hansar bháidige béidirach inis gCearr ag cúnta na EirGrid le scór bhí sa rá bhí deisnach scórála có ach scóra tastáilmhatha go gCearr agus go dóirte seachún inis Jack Mórdha agus é sin curtha siar cho fada le Kevin O'Sullivan ceann fadan san go dtí an lán tosaí Ben McGowran fósa se le bhana bhartaíocht déantain sanna go Ben Bert a tharachas agus a strachas cho fada siar inis le Kevin O'Sullivan
chur sé siúd isteach go Jack Tarpi siar an slíomha go Jack Mórdha agus a 40 Lord Páirc Ciarán Daly. Seanna Jackar dóibh éon dul chun cín dhéanam mar hánach an cosantóirí Táirc siar a Uíbh Fhailí. An sa níos tá Michael Byrne. Chad dhéanamh Michael. Bra fáinach anis ó cúnta na Hiarmhí, Ciarán Daly, ó machchan sa go dara Siri /Shame Dasset son oig achtainte siar le a chóil uair a bháin eile siar chofhada le Brandon Kelly. Brandon Leach na himmartha gine loch go gine Longford beirte go marrá seachúin is Devin Hill. Cad dhéanamh Devin. Bert chur a gáige le ciúis nó broigin son ó Devin Hill agus pointe anna bhrá ar fadan son ó Devin Hill achiad pointe tróna agus pointe anna bhrá BEO feitheamh leis gá pointe inis ag cúnta na Hiarmhí agus BEO fanacht leis an dara pointe son mar pointe anna bhrá a bheithe gá pointe na fórna inis agus Písa bra immertha an son ó Devin Hill le ciúis na bróige Harris an trasnáin agus bheith mar a bhís rá gCearr ag cúnta na Hiarmhí leis an pointe son mar bhí rihan ráis le Uíbh Fhailí cíimiad an son go bhfuil an dochtúr me histeach go dtí báideoir Uíbh Fhailí sin Seán O'Toole súla gom nach fuil sé rógartathe cha sé ar an dalamh Péis GAA. Agus an comórtas áirithe sa bhfuil an comórtas fé bliain is fithe fé mar a bhí trá tá 95 geann ó bhuaig Uíbh Fhailí an comórtas áirithe san don nóir dearnach a sé buite go 8 bhálta ar fad cé go muindir amach an cluiche canis I 2016 agus I 2016 chomá agus I ddíar an cluiche canis a bhaint amach a ríist im líana maidir le cúnta na Hiarmhí bhfuil an comórtas buite go féró blian iníag bliana im líon 99 agus im líon an 2000 buadar san leis an bhuiireann úntaach san a bhí có trá an Amazon agus buineidir an cluiche canis amach hir sa bblion 2010 chomá. Seán O'Toole os na seamróga takeithe chuige hénig agus an réiteoir té seadóga héidir an brise an tabair más mai leat sos an tabair chun bolga misce a ghól das na himneoirithe agus caiimérá bhfuil gá chu leis mar há sé anna bhagar fad anathe an so ar an Muileann gCearr tránón agus beag an bolga misce son beag blas anna bhráir té sin méid san caide sé nómatí diaag imithe an so agus na fórna chom go maith cé go raibh níos mó deis na scórála más mai leat ag Uíbh Fhailí chéad cín de hiarachtaí chutha ar fóraíle go son agus ráiteann chutha ar fóraíl ag an EirGrid agus an báide san ó chormach ígin cén ar sé animnithe le tasnú hána sé isteach agus híonn sé anna bheartaíocht ar fad agus BEO a thosnú más féidir leis bádaí mar sin a gháilt. Luas an slua ó chéanamh agus gachéan spás go raibh ceadaga daoine bheithan omchránóna an chúichead duine san líonta ag pobl caide an dáchúnta mar cím annach chuid do bhaintear Uíbh Fhailí an so chomá le muintir na Hiarmhí agus is deas nó ag iscint is bead nó ag iscint an locht féchanna an lochtacaíochta thar neis a fiochantar na chluichí agus is beán nó agus is asúlagan ar fad go martha sé an chuideile dom bliain nach go háirithe. Seán O'Toole níos leis an gicimach agus an gicimach san tócathe tapa ige. Ciarán Dolan inis dul a ruharníthe ach John Furlong fear eile bhí ar fanéil minúr Uíbh Fhailí im líana. Rory Egan and Picasso and Shelley son. Couple of roher fantastic diante glory.
Godísa. Nis mar sin Brasilach. Písa úntach gad díochta déanta an sonnig Jack Torpy Brasil agus cad mór fada isteach a Joe McGauran gartha isteach bhfuil sé chun túirt féin spreoch háach an bhlaáil fad déanta an sonnig John Furlong an míúr ó fanéil na bliana soch ó má an bhlaáil déanta an son éide agus bhfuil is beán ó déag iscinnta sé cheantas na scinle is fearr a hágain in ar gluí agus kick dahad sa cúig a bheith an sa de chunta na EirGrid agus písa bra gadaíochta feice gin rimis san chomá ó Jack Torpy. Se chun inis Shane Fleming. Dyna da heisir fémar vís rá ó bhaile bhí Carúil ceanátha gad a hátas nú tróna na troslóga tóca hige ní poggaíthe ann a bheitcha na cháda an ceansan na titim ísio a chaifachtaigh McGauran inis hasadain séireach cho fada le Devin Hill macht ó ghuine go duine agus an ceansan yes agus fóríl agus an ceansan curtha a bhad fóríl ag Jack Torpy sin an tíú iirecht inis fóríl ag cúnta na EirGrid agus bhfuil béis siad a cáisiún na neisina san beidir fós. Seán O'Toole, the fiachanta macha Joe Lárna Páirc, ceann fada amach an son. Éiríonn siad a Lárna Páirc agus feachta go húntaach an son ag Cathal Donoghue, ní stadan sé mátá. Seo chuin inis, róirí ígin inis a dul a ruthar a bháin eile. An gháil tócan son ag each pas isteach an son agus a tuairt féin spreoch an báta áirithe son Uíbh Fhailí agus pointe anna bhrá fachtan son acu agus bhfuil cad agus cóimar tanna an son ag Uíbh Fhailí agus iad son Dolta pointe an báide omláin san inis chun cín. Se chun Uíbh Fhailí ó bháin eile inis agus isteach an son nach anna smut gadaíochta déanta san hir ag dara Sírí agus Cluiche déanta Sírí an son agus beag chansacha iad hain a thocrú síos. Devin Hill inis a bhd ionad a há ar a rám. Te chun inis an lántas í Charlie Drum fós a seileamh na caide agus se chun inis Jack Torpy agus a tairicigh agus stracathe an talún agus beag kick saoir isteach an sáir an lína dahat sa cúig ag cúnta na EirGrid agus bhfuil freigra acu don buinte san na fuair Uíbh Fhailí neomatí beag ó hin. Ben McGauran leis an ceann tappaigh inis cho fada le Shane Fleming. Cad dhéanamh séim seileamh cailteigh sé nach é fós fachta ar neis ag Devin Hill peachas os go hálan ige McGauran inis ar neis go Hill agus a ríist an chosint gCearr an son nach bearna beag fachta ag Hill an son nach an ceann san mátá fóríl agus sin éon ceathrú ceann fóríl inis agus bhfuil fé mar a deidim béle go mé sead a cáisiúm na neisina san fós. Báidí glan idir na fórna inis teis fé hinúmid. Agus Seán O'Toole Olav chun an kick amach a hógant. Hanna chaíomhlint i Lárna Páirc go díosach go háirithe. An ceansa dul amach go clíháin Seán na Páirc agus fachta amach an son ag Lee Pearson. Agus Lee hóg sé bharc. Chun inis bombáideoir Seán O'Toole take amach a bhd ón na bháide. Ní mai le bainisteoirí áirithe sin dhéiscinnteachas mai le bainisteoirí eile se chuin inis Cormac Egan fear a bháide ní héach Cormac Delaney bhí an an báta san fachta thneis ag Fionn Dempsey agus Fionn lecathe an talún an san agus beidh gCearr uair a bháin eile ag Uíbh Fhailí. Machchan sa spás ha Lee Pearson ó Éan Duire. Lí cad dhéana sé a dúir sé bhaige ní thuair sé ach an chosint gCearr an san nílean spás fé an spéir an sonnaige ábharín troblóid an sonnaige an gCearr go nóthaithe ige agus níl puin spás an sonnaige agus bhí an chosint go mad dar liom ach péisce le an gCearr acu ach ní puin spás ige
nó ní lean arsair a thurach sé dothe seo inis chuún Díomhailí Cathal Flynn an bhíar bán sin inis go Cormac Delaney Cormac a tháinig isteach timpeall den óintí ó hin ceannar seannim na hiile tasnú siar inis go fada le arm Brazil agus siar go Cathal Donoghue Cathal inis cad a dhéanana sé go chéan imreoir a bháin taraice siar ag cúnta na hiarbhí machchan san go Jack Bryant agus é teis casa isteach agus chalís dianta an son Jack Bryant agus well bhí spás an son aige agus dá meach scaoilte leis bheith son dain séireach ach anna feasa isteach ó Cathal Donoghue son agus cóimirt anmha ag Díomhailí go dtí ach inis Jack Bryant fuair sé gCearr tamil ó hin inis tuairt féin Counson inis agus ní an sé an bhotún leis an Counson fuair sé báid agus tí faointe i gcuine Loch Garman agus inis an dá Counson an dá gCearr fachtaige go dtí Cicamach buirte uair a bháin eile ag Díomhailí Cathal Donoghue anna mar dianta Cathal spás ag Cathal inis dúir Cathal fan spreochtúra sé agus gur sé an Counson well cheapas hain ó náid so gur sé sinna dul thar sin trasná nach chas sé gniú modernach an Counson fóraí ó Cathal Donoghue ach nábachsan mar anna immertá anna ag Cathal Donoghue go dtí ach go háirithe Anna tí ag Díomhailí níos gá faointe ag an bhuireann baile cúnta na hiarbhí ach seo chúiníad Shane Fleming inis a dul a ruthar pad dain séireach isteach go gáran siar cho fada le Brandon Kelly ach an Counson ceann bháin eile fóraíl sin chucín fóraíl an taobh inis agus well Brandon Kelly a fuair héan a cúig a gcuine Longford an Counson agus ní héanaige inúbhé a chur fóraíl ach nábachsan ag deisna eile ag Brandon Kelly Counson pass anna yes Cicamach anna bhírá an son cho fada le Ed Cullen ó Seán O'Toole agus siad a gimmert anna chlichte agus níl siad róscaílte an éair leis na passanna ach Heach mar a bheith an nimhar nethine nóair a dúirta méid san pas scaoilte an son ó Díomhailí agus an seilibh buirte thnáis ag cúnta na hiarbhí seamar sin cad a dhéanana siad Shane Fleming a sé lorach tacaíocht ach níl an tacaíocht san na gefós se chuin inis Devin Hill fear anna bheithíoch mar imreoir Devin Hill inis a tuairt fear bhaide agus well hanam an deoch sa le héad a bhaid an son ó Devin Hill Bine an spláncan agus an lasar a bhí tastáil ó cúnta na hiarbhí gin se nobar fad hénig agus well anna bháid fad an son ag Devin Hill agus ní hífá críoch chomá son hálagus na Euros an tatan sin Cairn a chef dianta níos pointe agus báide fachta ag Devin Hill do chunta na hiarbhí agus é sin a tastáil go gCearr ó chunta na hiarbhí agus well úmpúd a bhaise gan nach pointe a bháin idir na fórna inis. Báidiúntaach ó Devin Hill an son agus well ní hen áibh deisna na scórála áchrathú ag cúnta na hiarbhí ach beidir go raibh Díomhailí beáine níos a faoil tálta leis na deisna son nach mar sin héin úmpúd a bhaise Báide fachtacha agus ní feic buide bearna an faointe bháin i gluthe caid mór daintéireach isteach Joe Bryant an son fachtaige pastacha hiige cho fada le Cormac Delaney ach an seilibh agus an chosint go húntaach an son ó chunta na hiarbhí seamar sin an bhfuil scór a chothramóch an chluithe ó únta pas mór fada isteach Joe Cathal Flynn an son fachta Cathal imithehaig ag gneomad dernach agus seo chuún Díomhailí uair a bháin eile anna feas an son suas cho fada le Cillehan ceann dain séireach isteach cho fada le Bryant casa slíomháin slí eile agus a tuairt féin Counson agus a chur Harrison trasnán an son Jack Bryant agus bhí son dain séireach a chana bhartaíocht déanta an bharóg an son i bhí de cehardíag Jack Bryant os na seamróga agus an bearnas an miadathe go
gá faointe inis. Agus an Cluiche so all lasarán le nuamatí beag an nuas agus éimeacht ó thaobh taobh na Páirce seo chuún inis Jack Tarpey de chunta na Iarmhí Tarpey dul a ruthar do hénig ach an seileamh cailtige ag nuamid cinúnach agus fachta harnáiseag Uíbh Fhailí bhfuil sé cimata stigigh catá agus an dain séir san múchta inis seo chuún Cathal Donoghue dóibh. Agus amachchan sa Lee Pearson Lee dul a ruthar mad a hénig ach strachathe chun talún agus well the gCearr eile an sunnige thug sé speach beag weig an sunna thug Lee Pearson nach an réiteoire stólam seo chuún inis Cathal Flynn. Cathal Flynn dul a ruthar do hénig spásín ábhar aige ceann mór fada le na gcárnaisteach a Joe Bryant ach an ceann san ábhrín róad agus mithe ó Bryant ach bhí spás an sunnige a bhíochtach sé an seileamh a gháil do hénig. Cháineom tí go liofácha hina sin sa chiad le agus cíimiid anadaí a tachtasteach do chunta na Iarmhí sin uimhir 7 Liam Mórn agus cíimiid inis cí fágant na Páirce. Stáilm go bheith Kevin O'Sullivan a fágant na Páirce ach cíimiid inis go cinnte cí fágant na Páirce. Kevin O'Sullivan a fágant na Páirce se. Liam Mórn mar sin uimhir 7 go tachtasteach agus Cathal Flynn. Ní Cathal Flynn ach Kevin O'Sullivan bechiirte go marrá a tachtasteach. Ed Cullen inis beá fáinach a seileamh na caide Brazil inis agus chofada leis an lechasaí Lord John Furlong agus Dempsey nis mar sin iad Hall i ddíreach scór san na gáil chun an bearna san na bhíadú go tí cín de faointí agus dul a ruthar an son de hénig bhí Fionn Dempsey agus well stoppa hin son ach stoppa Calíiseach tuair sé machchad sa go Brazil a dhéanamh Brazil fiachant suas I Jonah dosathe ach tuair sé weige chomh le Cathal Donoghue inis Cathal Donoghue in fear Lord Páirce Ed Cullen le cad dain séireach isteach Joe Bryant fachta ge Bryant inis cad a dhéana sé a sé bach slíomháin slí eile an seileamh cailtige a fachta an son an dalamh ag Brazil agus well an noch takeíocht a bailinn sa go beag sé an dalamh ach peh scéile gorta hin son tithe chun talún agus well gCearr isteach a bheith ag Uíbh Fhailí agus an deis sanna dul tí cín de faointí chun cín carta buí bronta an son an bhar a díadach takeithe isteach chun Páirce agus ní hin chiad rud is fearr a dhéanfá agus tá tachtasteach an Páirce carta buíáta ténig a chan carta son fachta go líam agus caiithé sé bheith cuaramach chasa amach go deidir na himmartha. Cormac Delaney, bhí sé anam na letas nó ach an tarú díanach san díanta Cormac Egan takeithe isteach na Ionad ach chan sé isteach nó gortaíoch Morgan Tynan. Cormac fiachant Joe na Sprice na troslóga beag á hógantige go deas maul roi a chúiseach an ceann san cuar glótear an ceann san ó Cormac Delaney agus pointe san Harris an trasnánaige agus ceann anna yasar fadan san ó Cormac Delaney skill an hénig sethe an cuar a chur an líorthóid mar sin. Páide glan idir na fórna inis scór a tastáil ó an Iarmhí ceann mór fadaisteach ó Mórn an son cho fada le me gáran fuil sé fachta anna bhartaíocht dianta san ag Kieran Dolan agus seo chuún Uíbh Fhailí uarbáin eile an féidir leibh an bearna sanna bhíadúach go chéir cín de faointí Jabaco mar an seileamh cailtecha ach lámh seált an dalamh an sannacha agus seo chuún cúnta na Iarmhí an son ach an ceann san béid a greibh sé tóca róada ach a réigin Cimátathe an son ag cúnta na Iarmhí agus be gCearr isteach go son agus ag Ciarán Daly. Cad dhéana siad á scór a tastáil butha go géir agus go dóite ach ten siad siar a hen siad agus siar le gúil siar cho fada le Ciarán Daly
agus in sé fachta Josh Gahan cad dhéana sé ceos gCearr agus tóg sé tappaige cho fada le Jack Tarpey inis I garisteach Tarpey stracathe an talún agus be gCearr an sa ag an EirGrid agus well bhí stracacha go cinnte agus go dearfa go talamhan san agus ben magáran dulta machchan is chun an gCearr a thógant. Agus cárta buí bronta an son an gosantóir. Stoilm gur Fionn Dempsey fuair sin inis ach cíimiid inis ag an second. Ben magáran inis a propáil chun an gCearr a thógant. Cháinú mutí go le dám cúteamh gortathe imirthe an sa magáran na tógant na troslóga Council Ard agus a bhfuil sé crín tá go dain agus an Council Courage Harris an trasná ag Ben magáran agus an Council dianta go das ige faointe inis idir na fórte agus an adóg lehama séitihin sahanis agus well níl paoine idir na fórne ag bhfuil níos mó deis ná grothú ag Uíbh Fhailí nílach fáfuinte atara héan na tí ag cúntain na EirGrid agus héan a cúg inis ag Uíbh Fhailí ag lehama agus scór na breatha feice goin an sa ón dá héamh agus iad a túirt fés na seomraí festis inis chun sos beag a thógan dóibh hénig agus well an tas mílteach san éir an sa agus an sos agus an brise agus an sána san tíilte go maithacha agus mar a deidim gan puin idir na fórne an sa. Go Shane Fleming rinci timppel an as go magáran dúir sé siút fens bruchtúra sé lena chetóg agus anna fointer fad an san Cathal Flynn isteach cho fada leis an lína lánta sí seo chuin inis agus báide agus láte sa inis Devin Hill cad dhéanamh Devin Bert gur a gothaige le ciúis nó broigin san ó Devin Hill agus puinte anna bhrá fad an san inis sé dul a ruthar a bháin eile an ggóla tócan san ag pas isteach an san agus a túirt fens bruch an báta áirithe san Uíbh Fhailí agus puinte seo chuin inis Devin Hill fear Anna bheithíoch mar imróir Devin Hill inis a túirt fear báide agus well hanam an deoch sa le héad a bháid ceann dain séarach isteach ó fada le Bryant Casa slíomháin slí eile agus a túirt féin Council agus a chur Harris an trasná an son Jack Bryant na troslóga beag a thógantaige go deas máil ré chúiseach an Council cuar glótear an Council ó Cormac Delaney agus an puinte san imirthe an sa magáran na tógant na troslóga Council Ard agus a bhfuil sé crín tá go dain agus an Council Courage
Se cúntainna EirGrid maithir an Páirc inis agus sin feitheamh fós le Uíbh Fhailí tachtamach chun Giomra festis. Agus gan paoinead na fórnant sa chách faointe ag leham agus chuig iirecht an taobh chutha fóraíl I guess na himreoirí seo agus go dainníar paoinead na fórna sa bhálta dearnach a cho beag an faointe bháin a bhí le spáráil ag Uíbh Fhailí Loch Garman sa bhálta dearnach an teachtain si McCarran agus bhfuil an chluiche san idir cúntainna EirGrid agus Longford chahadar dul amhaoinín am breise agus an son arísteile chahadar dul amhaoinín Ciceanna Éirice sa rátar ábalta na fórne a scarúnta na chéile. Míad anna dí thacaithe an Páirce an son do chuntainna EirGrid sin I bhfuil fiche senan Baker agus fear gin anna bhharrtaíocht fad sa chluiche san gine Longford mar go bhfuair sé rácheandas na Ciceanna Éirice ach riimiis san sa gnáchlathe más maiile fuair sé báide chomh agus bhfuil fé mar a chiúil na portán cína sé siúil na portán óg mar is mac de íor leoch amána chuntain cháir Ali Baker senan agus bhfuil na chluiche gailecha go smir agus go smúsach sa bhar óg fé mar a bhí sa teanna bhuachail. Agus is an bhearlár Páirc Jack Mórdha hátéis an Páirc a rágantain san agus bhar a fiche senan Baker take isteach ina áit. Agus bhfuil le thurach chuig ag senan chun a bharc a rágantain a gluiche agus an maithhabal sin Ionad. Se mar sin an chaid caiitean ádig siamas molhéir gan puin idir na fórna sásta chiad le agus ní bheith sa dara le se chun inis Cormac Delaney ceann mór fada daintéireach isteach a Ionad dosa an son istig tá Alan Callahan nach garthamach an son ag dara Syri agus bhfuil I deis an son an béidirach anna chosin dianta ag an EirGrid se mar sin. Siar chofada leis an báideoir Sean Martin, cad gannig Sean, tuair sé amach chofada le Michael Bourne díanamh a chud stadéir, inis chofada le Josh Gahan, cad gannig Josh, raig Josh a ruthar da hénig, ígin I díarige stop, Bert a díarige stop an son agus curtha amach haris an taobh líne le buile do ghálainn agus sin dianta go prás agus go patanta ag Cathal Donoghue, se chun inis. Cormac Delaney inis siar go Brazil is mar sin chofada an so le ígin ach an sellh caiilte fachta hanes ag Uíbh Fhailí cad gana siad inis baiste macht a ruthar beá láidir tapig do hénig an son bhí Lee Pearson a chofada amach le Rory ígin inis cad gana Rory tuair sé chofada le Cathal Flinne ceann mór fada mach go Dínta a bhlín is ceann daintéireach isteach chofada le Bryant inis spás aige tuair sé fé úmpó do bhaise agus puinte eile fachta an son ag Jack Bryant sin puinte bhí cúig don lán tosaí agus sin dianta go hanamh ar fad aige. Jack Bryant gá gCearr fachta aige agus tícín do faointí an immert anna immert dianta aige. Tuair sé henatí I gine Loch Garman, Cic Éirice san áirimh ach an seo chuún iad mithe gearra cúntainna EirGrid bhí chance an son leo an lán tosaí inis a tachtamach sin Charlie Drum chofada inis le ende Gaffney inis Gaffney dul a ruthar inis Devin Hill puinte báide fachta ag Hill Magauran inis siar chofada le Shane Fleming cad gannig Shane ceann mór grí ard an son isteach a John na Carnoige fachta an son istig ag Jack Torpy ach an ceann son mithe Harris an trasnán agus bhfuil stáilm go bhfuair an báideoir Seán O'Toole a bhíoranta agus a leireacha go dtí an iireachtáirithe son. Seán inis. Seán O'Toole inis. Prapáil chun an kick amach a thug an dréis sé fada
sé ceann maithfachtain san na Mohalar na Páirc a Michael Nómad Dernach a fachtag Uíbh Fhailí mar sin hénig. Ceansa igen inis sé anna hapa gur fad mar imróir cormach igen a sé siar chomh le Ciarán igen inis Ciarán é siúd a túirt féin spiach an ceansan ardach an ceansan fóríl ó Ciarán igen í hné ceanna sfear bhfuil sé riamhach mar sin féin bhí deis ann chun scór a gháilt. Anna go bháil amach san lár na Páirce ag Uíbh de Shane Fleming agus ceann tappaigh tócha inis ag chomh fada le Jack Tarpey. Se chun inis Senan Baker inis cad dhéanamh Senan take isteach ag imdí le hama Senan a chun sellh cailte ag an Nómad Dernach ach mar sin héin amach san Kelly a sé ciún in níomh sé ciún gá Dernach Devin Hill inis cad dhéanamh Devin sé siar a lethe chúil mar an chosint anna gCearr fadan san ach má sin a sé fósa có se chun inis Jack Tarpey garisteach chomh fada inis le Liam Moran cad anna isteach an san chomh fada le Shane Fleming ach is te sciorra ag an Nómad Dernach ach dean réiteoir gon ghlaigh sé a bharc agus well cheapas go raibh sé beáinín díanach á ghlaich an san nach mar sin hénig an marca thuirtaige dá agus bhfuil beag deis frist go maithan sa ag cúnta na EirGrid agus anna húscurtha leis an dara leithin sa agus Shane Fleming hénig a thóca go ceann gan dát fiocha de Jonas Sprickin troslóga tóca hiige agus an ceann san cura Harris an trastáin ag Shane Fleming agus bhfuil ní lech pointed an na fórna inis agus anna húscurtha ag an EirGrid leis an dara leithin sa. Pointe bháinad na fórna Seán O'Toole leis an gicamach maith ag an bharsa agus tugann sé ceann gearra an báta san ar an Brasil inis Delaney Uíbh seachtaí agur rám Uíbh tíide agur rám ag an sellh cailte ag dín fearg le Uíbh seachtaí ag sin Liam Moran cad dhéanana sé chuir sé ceann eile isteach a Joe McGowan nach bhín ceann san ábhíonn scaoilte ach mar sin héin ag fachtan san hir ag Brandon Kelly Brandon ag garisteach chuir sé siar chomh fada le Shane Fleming a chorad ag an ficithe san ag an réiteoir gCearr eile isteach do chunta na EirGrid agus is stáilúm go raibh teangabháileann san le Brandon Kelly teist an chaid san na bhla agus gCearr bheith ann do chunta na EirGrid. Tú sa bhd níos fearcar chu leis an dara lena mar idir leis an ciad le agus iad a prapáil chomach an ionadaíocht eile a dhéanamh. Ben McGowan na dul amachchan is chun an gCearr sa a thógant. Agus cimid an son Brandon Kelly a fágant na Páirce. Lech na himmartha gine Longford ach fágan na páirt an san caiig bhfuil sé gorta bhfuil fiche dó Stephen O'Connor tachtasteach an na áit. Agus an díochtá dhéanamh chomá ag Uíbh Fhailí Uíbh Fhailí Keith O'Neill fear eile a bhí ar fainéal minúr an chunta a fágant agus Ciarán tachtasteach agus Ciarán igen an le hosaí a fágant na Páirce. Sin anna gceisinis ag Ben McGowan pointe an immert fachtaige agus pointe ó gCearr anna faointáilta sé hééis se deginn do na séir fachtaige gine chial dara sa chiad bháta fechan sé I Joe na sprice ní féidir rá go bhfuil éon chóir nó éon chóir gaotha fan spéidig éon cheandas na fórnan so an ceann san curtha go nefa se Harris an trasnáin ag Ben McGowan agus bhfuil is cinnte agus is siúrálta go beag sé seo le feiscin go mion minic I gansaí sínsir an chunta Ben McGowan.
agus sin chóharach inis so séis de chunta na hirbhí eisiirí ganmhan so sa dara le tí cín de faoin tífachta chuganach ceann bháin fachta ag Uíbh Fhailí. Nis mar sin Muileann bhreagra ag Uíbh Fhailí an ruthar beag so ó chunta na hirbhí se chun cahal flin inis dómh son a dul ruthar do hénig ceann daint séireach isteach san na Joanna dosathe má hán spás ann tarachar chosantóirín son hir. Sin fearthadíocht take isteach I bhrí fití O'Neill agus an countson churtha Harris an trasnán ag Uíbh Fhailí agus ceann anna bhreachar Harris an trasnán an sanna cup. Fachta haar nasin is ag Uíbh Fhailí agus ag an countson dulta fóríl hí Chantonson ag Celehan ach mar sin héin ag cailtige. Agus Keith O'Neill leis an scór durnach son de Uíbh Fhailí águr son an pointe son chun cín agus gan éach take isteach ar an Páirc ní faicidir na fórne an sa se chuin inis an fuir an baile chunta na hirbhí ceann mór fadan son a Joe McGowan nach bhíon countson nó Adam McGowan ará gur raibh chalís díanta agus nadidir bhfuil an réiteoir an tú leis nó I gas an tú leis tá sé go an tú leis deir sé go bhfuair sé sunk beag an son agus é díor an chaid son a gáilt sa chuine agus an kicsan sé ar fachta ag chunta na bhí hirbhí agus deise go son inis dul ar chóharach. McGowan inis na traslóga hógan tige anna faoin tátas na chicinna séir agus nígan sé an botún fan spéir leis an countson sin an cearú pointe fachta ag Ben McGowan sa chluthas agus well ní faic idir na fórne inis a ríist idir chóharach le pointe le báide agus seachcín de pointí an taobh agus denómití caite sa dara le. Well, bhí há sé luite cúpla báiltas a Tráchtaireacht a gom go dtí sa go raibh ar chunta na hirbhí dul muoín am breise agus Ciceanna Éirice sa chluiche dearnach a bhí cos a chomórta sa agus beidir go dárthóchan dáltha cíanna tránó na seochúnú ríiste le enda gafní caid daint séireach isteach a Joanna dosathe a sé fachta líam mórn an sanna stig líam a tút féin spreoch agus well ó ile anna gCearr ar fad líam mórn an san le pointe BEO ar fad tháinig sé isteach luag a más sa chiad le agus well pointe BEO fachta isige agus den géadúir an pránóna chunta na hirbhí an ngob chuirech an cíine có. Is mar sin ha rihinráis le chunta na hirbhí sa dara leach anna gháil an son ag Uíbh Fhailí Lárna Páirc a seachún ígin inis stripsúil fé ígin inis a Joanna Carnóige cad a dhéana sé sunk beag tucha an gosantóir agus pointe anna bhrá fachta ag Cormac ígin le dul leis an máide fuair sé sa chiad leis sin ar chóharach a ríist inis. Chin sé nobidir fada a hénig in son agus well náirt agus luas de spáintige an báta áirithe son cíimiad an son go bhfuil ifid a hochtíag Tom Highland a tachtasteach chun Páirce do Uíbh Fhailí agus an réiteoir a caintean son leis an lánta sí Jack Bryant agus carta buí fachta ag Jack Bryant agus hastálim go le héad céanna de charta le fáilt ag an gosantóir agus stócha rud éiginnta hála ó Nimmerton son Charlie Drum carta fachta géisiú do hénig chomá. Agus eisiirí díanta ag an iarmhíonn sa dara le idir leabh go maithe roiidirh sa chiad leach mar sin tá sé lán de anam agus de cheol an sa dara le cíimiad an son go bheith Fionn Dempsey hábhagan na Páirc son agus Tom Highland duine eile fós eile a bhí ar an nóir fanéal minúr an chunta Cluiche Leathcheannais an chúige níos luaithe líanana Tom Highland i bhí
hochtíí go tachtasteach an san inis agus fion demsaí bhí dó fágan na páirce faic an éachar idir na fórne agus sin nach mór leislí tíd an dara lehan sa ag gaidí ábhar dorachan sa Fáircí Chíosóg Cormac Delaney is a tógant na troslóga fuair sé gCearr sa chiad le agus é puinte alta go má. Idir tíí agur a rám céan na hosna sé an Cluiche sa chan sé isteach glua go más sa chiad le Cormac in isise túirt fens breochá sé fada ach an count san chlé agus fóraí agus bhfuil an dara iarracht chuir fóraí ag Uíbh Fhailí nó an tíú count sa dara le agus bhfuil fé mar déidim an dara le ábhrí níos fearr ná an chiad le go háirithe ó thaobh chunta na EirGrid kick mór fadan san is ag Seán Martin agus é fachta an mohan sa in glíháin ag Shane Fleming fuair sé puinte sa chluiche go dtí sa takeíocht an saithe ó dara Sírí inis a fear sé las mod má chin sé cimata sin se leh tamlína le hénig Cormac ígin díige stop is mar sin se chun Michael Byrne ra sé siar le chúil cho fada le Liam Moran fuair sé siút leis puinte bra ó chéana bhín níos Devin Hill báide agus puinte fachta ag Devin Gara isteach an sa a duine das na honna da heis Senan Baker count ein chairach isteach an son is dig go Stephen O'Connor ach cosint va diant an son here ag Uíbh Fhailí agus ag Aaron Brazil agus seo chuúnis Uirmhain Elliot be sé san na díraigh an obhénig a churchan cín tééis an eisiirí a dhéon EirGrid sa dara lehanis sin a ruthar mór fada scoclíán na páirce á ruairí ígin agus é fachtain is ag ruairí count dain chairach isteach a Joe Bryant an sonnach an count an ábhríonn roiada agus an báideoir Seán O'Toole take amach í Seán O'Toole ach Seán Martin beirte chumrá agus seachún uair a bhain eile Liam Moran cho fada le Devin Hill Devin inis cad a dhéana sé gear sé isteach a cúpla I mbeor séir an sahistig ar ghuiine chu tá Ciarán Daly fachtar neis ag Devin Hill inis Devin cad a dhéana sé fecha sé suas díana sé chríanach do mohan sa clíhánach leis a dara Sírí ní leon deabhar a cho beag Devin uair a bhain eile is chum fáda le Baker stracha chun talún an bhfuil níla dermréitóir fachtar neis ag Senan Baker agus é fós ach uair a bhain eile fachtar neis ag John Furlong inis do Uíbh Fhailí agus seochúníad inis Jaslowson an chiad scór eile gáil gan dát dul a ruthar mór fada an son tá Cathal Donoghue anaimmar dianta Cathal sa chluiche sa ach cai sé dul siar le a chúil mar ná fuil an takeíocht aige seochún inis Keith O'Neill agus é stachad san go Ed Cullen cad a dhéannig Ed an count san dulta ar fóraí agus bhfuil ha cheiricín inis chur ar fóraí có sa dara le agus chúcín sa chiad leis an naigín ar fad agus an sos an tobair inis ag Uíbh Fhailí agus ag chunta na EirGrid agus an bolla go miscus an a tastáil go gCearr agus go dóite butha mar thoise anna ar fad an sáth mollag na tíide omránóna cé go bhfuil sé gaiirí 6 dorach agus 6 díana chanis ach mar sin héin í faic idir na fórne an sá héan na hocht an taobh agus diaad fárá go gur bhuaig Uíbh Fhailí an chiad le ach chun dara lesa well há rith an ráis le cúnta na EirGrid agus iad téis cheir cín de faointí chócín de faointí a gáilt agus gan ach tí cín fachta ag Uíbh Fhailí seach na mór do cúnta na EirGrid gan dát agus iad a dtíar gáte buinteach sa chluiche cena sínsir chomh maihan sa go lein agus cheas le a bheith ann fé scór blian chomh an bolla gom tóca agus an tort múcht do ábhríonn an sa Leaslí tíd an dara le agus na fórna cóthrum go maith le lín an sé nómant is dahad an sa go dtí sa
Is mar sin Sean Martin leis an gic amach do chuntainna hiarbhí ceann mór grí fada amach I Joe Lár na Páirce cé joga a sé fecht agus feachta go glóte an son ag Uíbh Fhailí agus á fear saoir an son ach anna chosintar fad dianta hí son daintéire cho chahal flin feachta ar neis go colin inis ceann mór fada daintéire chuisteach a Joe Bryant inis ach anna chosintar fad an son ag Charlie Drummond son istig ach mar sin héin feachta ag Bryant Jack Bryant cad I dhéana sé a sé dul isteach a Joe Lár inis feachta ag ceann na handa son Keith O'Neill Keith díreach spásí an do hénig ach túr in dhéag níar díreach stoppach ar leis agus an stop son curtha leis ach mátá go míad lechacha agus be gCearr isteach an sa ag Uíbh Fhailí agus be sé dábalta an ngobachar chun cín agus Jack Bryant be sé I díreach séú scór ó gáiltin sa agus rá gCearr fachta hena hénig ag Jack Bryant be sé díreach an tíú gCearr agus an séú puinte ina omláine a gáilta hénig na troslóga tóca hige agus an stíl nefaseach son atá ag Jack Bryant agus sé cín de faointí fachtaige agus seach nómití díag méhinis agus Uíbh Fhailí téis an ngob a chur chun cín an dá puinte dénach fachtacha son Cosint mahan son istig ag an lá cholú a chailte an sellih ag an neomad dénach seachún Uíbh Fhailí uair a bháin eile Cíle hen inis agus a tuairt fein spreoch agus é titim agus hanam an díal sin anna faointear fad an son hí brú míltecha choréireach mar sin agus bhí sé titim ach mar sin héin chuir sé thar sin trasnána ar an cíle hen agus rá faointe inis chun cín Uíbh Fhailí a tre socrú síos an sa dalahan dara le an díocht eile á dhéanamh ag cúntainna hiarbhí idir fithe héan Jordan McDonald fear for tícín de faointí a gcuine Longford a tachtasteach agus idir seacht Michael Byrne a fágant na Páirce agus ní henúna go mechanach an díocht á dhéanamh chum mar há sé te agus is dechar na himneoiríon Luas agus an neartach I matúas ar feig uirchaig caide. Cic mór grí fada amach a Joe Lár na Páirce fachta a mohan son ag an EirGrid agus ag Shane Fleming dóibh Shane a dul a ruachar féchanta Joe na spricir mar ha rialan vantáiste gech iad amach ó ghuine go duine inis tarpaí ceann mór fada isteach an son fear chomhfada le Jordan McDonald ha díortéis tachtasteach bertin a dhéaganéir agus anna chosintar fad dianta ag Uíbh Fhailí an son seachún inis chomhfada le Cormac Delaney cad dhéanana Cormac ca sé gar siar mar na bhfuil buin cabhrach aige ra siad amach an sa go Lár na Páirce agus an son amach cahal Flynn dóibh fear an bhíorbáin ceann mór fada isteach a Joe Bryant bhfuil sé fachta ag Bryant an son tágadain é titeach an talamh agus é fachta fósaige é fósa sellum na caidean son agus Bryant lena gasógan san na tuairt fein spreoch an choile buailte agus bhfuil bhí seans an son le cúntainna hiarbhí a cha sé có agus a tachtamach inis tá Liam Móran leis an gcaid Móran go Josh Gahan inis agus go Dara Siri cad dhéanaan Dara anna chosint an son hir ag John Furlong ach gCearr isteach de cúntainna hiarbhí bearna rá faointead an na fórne agus be sé de díreach sin a laidú agus a laidú tappaigh inis a be gCearr acu Ben McGowan dul amach inis chun an ceann na hógan tugann tappaige chomhfada le Liam Móran Móran inis go Josh Gahan and de Gaffney inis Siar chomhfada le Senan Baker fachta harnáisiige Senan é siúd dul I tuairt fein spreoch ceann mór ardan sannach é tite isteach a lapaí an bhaideora sin Seán O'Toole agus inis ábhíonn spáis ag Uíbh Fhailí le dul ar an bhrithún sí duine na handa hin san Keith O'Neill agus annach chuid don bell lábhseáltaige Keith chomhfada le anadaí eile Cormac Egan a thosnaigh an cluiche áirithe se agus chomhfada le Enda Gaffney Enda ábhíonn spáisige ach cai sé casa agus dul siar Instead son here chun carú leis ha Keith O'Neill ceann mór isteach an son inis chomhfada le Kevin O'Sullivan
agus anna chosint fad dianta son nach fós fachta agus cimata an son agus gCearr isteach an son Uíbh Fhailí agus hís an dalamh an son ha Ed Cullen agus an sellh cailteach fachta ar naisige agus well Cluiche dianta an son agus cimíd iad a propáil Uíbh Fhailí chun anadíocht a bháin eile fós a dhéanamh agus Harry Plunkett duine eile fós eile don banéal manúr a sin agus a seara hénig ach beag tamlín beag an sar ducha sé siúd isteach a dtíorthain. Is beag chance ag Uíbh Fhailí dul tí cín de faointí chun cín. Jack Bryant propáil chun an 7 scór ó gáilt agus an 4 gCearr le cur leis an tí cína fuair sé animmart a tríslóga tóca hiige. Tuairt fens breoch agus in Counson Harris an trasnáin well animmart ar fad an so ó Jack Bryant sin 7 de faointí inis fachta ag Bryant agus well animmart a dhéanamh aige agus nuair a bhíon fearr chomh pointáilta leis sin os na cicin na saoir. A gut well bíon anna hansleat anadíocht eile fós a dhéanamh ag cúntaine EirGrid ha Ciarán Daly fágant na Páirce agus Ken Russell le tachtasteach. Is mar sin kick mór fada Sean Martin cín de faointí inis idir na fórne agus seo chuin cúntaine EirGrid hascóir a tastáilmhatha agus inis ha gCearr acu Senan Baker inis annach den nimmert agus Senan óháin sé isteach. Josh Jordan McDonald inis na honna de hiigi mar gomáile chéile Devin Hill inis ten sé siar agus a tuairt fens breoch an Counson nach an Counson ar yes ar chlé agus ar fóríl. Agus stoilm go b'néan chiad ceanna ha curtha ná beidir an dara ceanna ha curtha fóríl chun sa dara le. Bhd níos a faointáilta sa dara le ná mar bhíidir sa chiad le cúntaine EirGrid. Ach níl puin idir na fórne inis. Níl a chlascan na caidé an bháid a bháin idir na fórne sa. Ag Cluiche Leathcheannais Craobh Peile Lion féascóir bliain seachún Uíbh Fhailí inis. Agus maithúta ar an glíthá an táróirí ígin ceann daint inis go Cormac ígin Cormac mór anna halahí ar fad agus well tarceach an talún an son agus há recha dhéanamh ag Cormac ígin an so báid agus pointe fachtaige agus deach sé héilená sanna bheith fachtaige chomá báid agus ráfaointe buchirteach marrá agus i dhéanamh raice an sonnastig Selina lán tosaigh seachún Bryant inis uair a bháin eile agus tuairt féin 8 pointige an sa omhránóna Jack Bryant ó chuman na Seamróg agus ábhachta na cicna saoir a thógant lena Chiosóg agus lena Iasóg lena Chiosóg an Counson nach an Counson ar fóríl agus sin an cúgiú ceann ar fóríl ag Uíbh Fhailí sa dara le agus an 10 ceann ar fad agus well chur fad a hat agus de léine ar Jack Bryant ó níoracht áirithe san nach nábach san a 7 fachtaige go dtí sa anna gháilin san nó níl ha sé caiilte amach an san ag Shane Fleming don EirGrid an chaid agus an líorthóid i mé ar an dalamh agus an ráscar an sanna dur am róirís cad a gannigh an réiteoir siamas molthéir stocha gathe sé an áde. Timp chuig nám tí fáca ag an EirGrid inis chun an Cluiche sa an áin bearna sa a laidú. Cartain áde inis agus céiraidan san fachta ag Ed Cullen Uíbh Fhailí agus gCearr fachta ag Ed Cullen agus well tas san immert inis le breistant ní nach chúna i Cluiche Leathcheannais an sa Google Line se chun Cathal Flynn inis a féchan suas agus inis Ceileann tuair sé chomh fada le Ed Cullen ceann dain séarach an son nach ag garthamach go maith an son hir ag Josh Gahan ach dó ghuine go in inis ceann mór fada inis ó Charlie Drum machchan sa
McDonald in this. McDonald Jordan honey séisteach nómatí beaga hain nach an sellh caiiltige bhíon pass láimhin san ábhrín scailte agus seochún Uíbh Fhailí uair a bhain eile agus well bhí Cluiche díanach Craobh díanach díanta an son imreoir Uíbh Fhailí John Furlong agus an réiteoir a caint leis an lán tosaí bé ní héach le duine dus na cosantóirí sin Josh Gahan stáilm agus beg animadal sa leabhar péis geile mar mé carta buí ágáiltige tícín do faointí idir na fórne agus tíúmid fácahéir an glog cad is féidir leis an EirGrid anamh chun an chluiche a bhuachaint nóair a líad a chur ar chótharaach is mar sin John Furlong is leis an gCearr sa ceann fada isteach an John Stoil le chearcailge fachtain is Keith O'Neill Keith a dul a ruthar mar go bhfuil ábhrín spásaige chomh fada amach le Cormac Egan in is cad dhéana se anna luas fan bharsa agus anna neartaige chomá an ile anna gCearr má táach an ceann san curtha well mar cúilerá gur kick dahat sa cúig bheith gabhain agus an réiteoir géisteach leis de stáilm kick cúig bheidir as dahat a bheith gabhain Uíbh Fhailí agus tuach siad a go dáma leis seo mar go bhfuil siad chun cín agus ní bheith géan dá fan spéidir an kick sa hógant Cormac Delaney ar sé kick gCearr sa chiad le agus níos fiachanta John Spriche Cormac Delaney agus kick táchtach é seo mar miadó sé an darna go dtí chead cín do faointí más bheith le sé gáil na troslóga tóca hiige an ceann san má tá ar yes agus ar fóraí agus beidir go bhfuil chance fós ag an EirGrid an chluiche a bhuachaint nó ar a líad a chur ar chótharacht níomad goile fácathe nó mar sin inganá áman sa kick amach tóca tappaige cá róthappaigh beidir mar goil sé fachta tharnáis Uíbh Fhailí a fachta tharnáis a ríist eile ag dara séirí don EirGrid dara cad a dhéana sé siad macht so sin is chun Charlie Drum Charlie an lán cholaí dírig dul carúil an an macht an cíach an sellh caiiltecha ceann mór fada inis isteach Joe Keith O'Neill agus an báideoir takathe macha ceann san mithe ar fóraíl well dá meach san mithe isteach sin do chunta na EirGrid ach mar sin hé ní chúis isteach chuis ar fóraíl agus dá Sean Martin in is leis an gicamach ach róheabhair mar ha duine daimreoir Uíbh Fhailí gortathe leonta ar an dalamh agus beidir gur a chosatha gortathe ige agus beidir gur crompatháir Harry Plunkett in is tachtasteach agus well fís rága gur an EirGrid anna hús leis an dara leach so dara lead an dara le más mailead rihanráis le cúnta Uíbh Fhailí agus iad fós chun cín. Cíle hin inis fágan na Páirc agus a tachtasteach Harry Plunkett. Agus chun mar an puinte bra san fachta ag Aaron agus be sé sásta lena chudibre ag bhfuil sé gortathe se chúniad uair a bháin eile Uíbh Fhailí le Cathal Flynn. Agus inis chofada le John Furlong inis ach an sellh caiilteige seochún an furan baile inis an EirGrid ceann daintéireach isteach le Joe McGowan ach an sellh caiilteige ach an ceann san daintéireach pas láimh stíar a Joe an lán cholaí agus bhí san daintéireach ach mar sin héin an bheart díanta ag Lee Pearson Uíbh Fhailí ach an pas láimh san scailte chomach sé fachta ag Josh McGahan agus gCearr fachta ag Gahan inis agus well hamid nach mór nuúmint isteach in am cútibh gortathe an gCearr tucha chun cín an san de bhar ábhíonn talaireachta nis McGowan cad a dhéana sé bhfuil se an am go báid a gáilt chun sé ceiste an réiteoir stáilm go méidir go dó sé fé na faointe mar bhfuil sé ráite an réiteoir leis gúil ábhíonn am a fósaige fen McGowan chearr cín do faointí fachtaige tí cín de chican na gCearr McGowan
Tuairt Fensbrook agus Magaran agus in Council Curtha Harris an Trasnálnaige agus nílach rá cheann de faointí idir na fór inis agus sin in chiad scór le fihinómint fachta ag cúnta na EirGrid agus bhfuil an dá scór eile san inis únta a chothair amach rudaí. Héan na inis. Héan na ag an EirGrid agus héan a héanaíag ag Uíbh Fhailí anna gháil mohan san na lár na Páirc agus an kicks nó an Markson tucha chun cín ábhrín Magaran take amach uair a bhain eile fiochan isteach Joe na dosathe. Ken Russell is dig sair gan ein ábharcáil má chinse a chráisiad Baker Garra leis an Council. Fear lár Páirc in iscir an Daly tuairt Fensbrook agus in Council methe fórí ó Daly agus well ní mór an ná má fáca in isise agus sin cháineomint is tucha isteach sa dara le agus an dá faointe san fós idir na fórne. Here again, Dow Fenspéir chean ó túl lena chiicamach an sa. Chiicamach san tóca hige Céigeorg an Shellev anna háchta fachtag Baker a bhfuil níl mar duine Cluiche an bontáiste rial an bontáiste tóca an réiteoir dóibh ach an chluthas ábhrín tasaí inis ní nach chúntach gan sin ach nómant nó ón deire. Senan Baker inis I Shellev cad dhéana sé. A sé ráile Magaran dul isteach sa chearnóg an ainim dé mar go bhfuil pointe agus báide beidir tastáil butha. Agus na himreoir fad nach mór istig sa chearnóg féin rás a ceann na steach Joe na cearnóigeach fachta an son ag Uíbh Fhailí agus fachta a có agus an náid go nóthaithe có ag gluthe canis féascór bliain Peile Laighean agus bheith sé sin tílte go maithe có téis a gcuid imirthe sa chluithe sa caithfear rá. Le bheith cóthram agus féráilte féhí sé tílte ag Uíbh Fhailí mar gur bíad a bear ó hús deire bhí nómantíín sas an súd go raibh cúnta na EirGrid níos fearr agus beidir go raibh an scór dearnach féráilte róhan den dá iran. Agus well skillan na breáil feicithe scór na breátha feicithe gin ón dá iran sa Páirc TEG Chíosóg an sa chluithe Leathcheannais sé gréibh Peile Laighean féascór bliain idir na cuasain cúnta na EirGrid agus Uíbh Fhailí. An scór deirig an sa Páirc Chíosóg an EirGrid héan a né Uíbh Fhailí a héan a héanaíag. Go Shane Fleming a rinci timppel hanas go Magaran dúir sé siút Fensbrook túair sé lena chetóg agus anna faointear fad an son Cathal Flynn isteach ó fada leis an lína lánta sí seo chuin inis agus báide agus láite sa inis Devin Hill cad dhéanamh Devin Bert gur ráige le ciúis nó broigin son ó Devin Hill agus pointe anna bhrá fad an son inis sé dul a ruthar a bháin eile an gháil tócan son agach pas isteach an son agus a tuairt Fensbrook an báta áirithe son Uíbh Fhailí agus pointe seo chuin inis Devin Hill fear anna bheithíoch mar imreoir Devin Hill inis a tuairt fear báide agus well hanam an deoch sa le héad a bháide ceann dain séarach isteach ó fada le Bryant Casa slíomháin slí eile agus a tuairt féin Council agus a chur Harris an Trasnán an son Jack Bryant. Na Traslóga beag á thugantaige go deas máil ré chúiseach an Council cuar glótear an Council ó Cormac Delaney agus pointe san imirthe an sa Magaran na tógant na Traslóga Council ard agus a bhfuil sé crín tá go dain agus an Council Curris tá bhlín inis ceann dain séarach isteach ó fada le Bryant inis spás aige tuair sé fé úmpó do bhaise agus pointe eile fachta an son ag rí ard an son isteach Joe na cearnóige fachta an son istig ag Jack Tarpey ach an Council méthe Harris an Trasnán agus well stáir sinna feartha díocht take isteach i bhrí fétí O'Neill agus an Council
chur Harrison Trasnán ag Uíbh Fhailí chuúnar ístad le enda gafní cad dain séarach isteach a Ionad dosa a sé fachta glíam Mórdha san stig glíam a tút fens breach agus well ó ile anna gCearr fa stripsúil fe igen in isise Ionad Carnoige cad dhéana sé sunk beag tu gad an gus an dór agus point anna bhrá fachta ag cormach igen le dul leis an Cíle hen inis agus a tút fens breach agus é titim agus hanam an díal sin anna faointear fad an son